Hai. Bacomin lah, Cu, nak selepel awak tu, pegawai den nyo. Sorry ya. Mak, onca cewek tu leh. Lah punyo cewek dia. Ni apo itu Acu tonyon? Ancak nampak dek den adiak. Eh, sadarlah, Cu, nak selepel awak dah. Oh, cando tu. Iyolah. Omo di kokek Datuak tu, Linda bedo kacak mati dah lah kau. Lai kau banyak piti tu mah. Mano Pajero kan? Ya, ya. Tira tu dah, Linda.